Ni inama igira gatatu itunganijwe n'ishirahamwe mpuzamakunguni ku bijanye no gukingira amabahari. Inama iri kwibera mu gisagara ca Nice mu bumanuko bw'igihugu c'Ubufaransa, neza na neza ku nkengera z'ibahari Mediterane. Abakuru b'ibihugu n'amareta barenga 50 hamwe n'abashakashatsi eka mbere n'abasanzwe bakorera mu gisata kijejwe gukingira ibidukikije bakoraniye hano ku nkengera z'ibahari Mediterane kugira ngo barabire hamwe icokorwa n'ingingo zofatwa kugira ngo bakingire ibinyabuzima biba mu mabahari. Yugururiye iyo nama umukuru w'igihugu c'Ubufaransa Emmanuel Macron ati nizera ko amasezerano yo gukingira amazi n'ibiyaga azosinywa, aho avuga ko ibihugu 50 kuri 60 bikenewe kugira ayo masezerano aje mu ngiro bimaze kuyaterako umukono, 15 navyo bikaba vyasavye kuyasinya. Umunyamabanga mukuru w'ishirahamwe mpuzamakungu ONU Antonio Guterres nawe agira ati itangaje nuko turiko turayinyaga, agaca agira ko asaba yuko ibahari yokingirwa. Umukuru w'igihugu c'u Burundi akaba ari nicegera ca mbere c'umukuru w'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika ku izina ry'umukuru w'igihugu ca Angola aramutswa umuryango w'ishirahamwe rya Afrika, niwe yashikirije ijambo ku rwego rw'umugabane wa Afrika. Yagize ati uno munsi bahari ni ihwaniro ry'inzira ifasha abantu kubaho, igatuma turonka akayaga keza, tukaronka ibifungurwa n'ibindi. Ati nk'uko mubizi Afrika ikikujwe n'ibahari Indiano na Atlantique n'ibiyaga byinshi cyane, atariko birabangamiwe. Ati kugira duhangane navyo twarashizeho ku rwego rwa Afrika imbona kazoza izotuma dukingira ibidukikije n'ibiyaga birimwo. Ati kanatsinda turafise ikiyaga Tanganyika gisanzwe ari ca kabiri ku isi mu burebure uja mu kuzimu, ikiyaga gifitiye akamaro kanini ibihugu bigikikuje. Iyi nama yatunganijwe n'ishirahamwe mpuzamakunguni ku bijanye no gukingira amabahari ikaba itegekanywa kuzosozerwa ku igenekerezo rya 13. Inama ya mbere rero nk'iyi yabereye New York mu mwaka wa 2017, iya kabiri iba mu mwaka wa 2022 ikaba yabereye i Lisbon, iya gatatu akaba ari yibereye aha mu gisagara ca Nice mu bumanuko bw'igihugu c'Ubufaransa.